Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa a'udzu billahi min syurri anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah. Lahum dipayun ulang panjatkeun puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Mun asa hoyong sing teleb alhamdulillah teh. Wiosnya ini reg-regi teh mun dibingah ieu. Cece wiosnya uwa wiosnya nin ge wios gitu. Da teh kembali di sadaya gitu. Cece kanggo saha? Uwa kanggo saha, nin kanggo saha. Lihat ya. Kah? Acan ke dong ieu kana jang kana di kana uyutkeun kana. Alhamdulillahirabbil alamin. Perkenankan saya alhamdulillah untuk beberapa kali dengan segala kegembiraan dan kepuasan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Langka kesempatan anu sakit lengkapna sakit bahagiana bertepatan di tahun baru 2022. Pengawasan dia sadayana dipasihan kesempatan biasana masuk nu ieu dongkap nu ieu henteu ditingali teh mah seur nu enggal nu karasep nu garilis nu sahat alhamdulillah. Urang dipasihan barokah incuk boyot Kiai Haji Adnan. Luka pada wapang ageuna ya jadi asa kumahanya jadi asa GR pisan teh kita ningali reg-reg teh kitu padahal mah tos kersani Allah dia sana kieu teh sana sakening urang kitu. Mangkana cing teh wa teh ai pangaosan mah bade sakedik wae da tos palinter sueuh dina YouTube itu sok ngariung kieu teh sok hoyong ngobrol hoyong dongeng zaman baheula teh kumaha kitu teh. Dan kena teh tas sapertos ayeuna oge nutos mayunan sok gamut kapungkur teh dongeng gitu. Jadi wagenin ge ya sigana teh sudah mendekati ke arah itu. Jadi sok hoyong ge sok seperti itu. Makana ayeuna kesempatan kieu nya dianggo kesempatan pisan keluar teh. Ayeuna mah urang dinilai bae. Kekeh pada mengukuri peristiwa nu kamarinya eta kenangan hari ibu masih terkesan keneh. Margi dina itu masing-masing ngalebetkeun teh videonya tadi ada elat di saha anu ngalebetkeun mimi teh aya. Mimi dialog sareng Mang Iman. Tadi nanti wa Iman di kana grup tadi grupeun. Ini jelas bisa miminatnya rasa mimi ya abdi kawas budak lu kumaha ya pokoknya memang kere sampai diulang di sebarang kali ya Allah ya Rabbi. Jadi orang teh merasa kenangan teh emang kalau sudah tidak ada dan kurang di lenyupan deui di emot-emot deui jadinya nu aya teh wararaas gitu tah. Jadi wantos ayeuna teh sadalam ini cek teh kuat teh dipupur we teh mana teh yang hari ibu deui. Kayak orang ngambil tanda gampil diteraskeun ku namanya teh silaturahmi kekeluargaan mah. Orang ngawitan heula bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya marilah kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala
yang senantiasa memberikan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua di sini. Sholawat serta salam semoga terus tercurah kepada Nabi Muhammad SAW, para sahabat, para pengikutnya hingga akhir zaman. Dan semoga kita mendapat syafaatnya di yaumul qiyamah nanti. Amin. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kita membicarakan tentang ibu, saya teringat akan kisah barudak sami mungkin Malim Kundang. Dalam kisah tersebut menceritakan seorang anak yang dikutuk menjadi batu oleh ibunya. Hal itu terjadi karena dirinya tidak mengakui ibunya kepada calon istrinya. Namun sayangnya pada zaman sekarang ini tidak pernah kita jumpai seorang anak yang benar-benar menjadi batu akibat kutukan ibunya karena durhaka kepada ibu. Itu menjara di batu meureun seueurnya. Aduh eta dongeng kumaha jadi ya pemiku orang bilangnya maten segitu parahnya orang yang durhaka kepada ibu. Jadi sanes pada ya ibu sanes jadi emang orang menurutkan sabda Rasulullah Gusti Allah kitunya. Sekarang ini seringkali kita jumpai seorang anak yang sudah masuk dalam kategori durhaka karena mereka sering berkata kasar, berbohong, memerintah ibu, dan bahkan ada yang sampai tega berperilaku kasar kepada orang tua. Padahal ibu dengan ikhlas melahirkan, menyusui, dan merawat kita saat kita masih lemah. Berkaitan dengan hal ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman dalam Quran surat Luqman ayat 14. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayka ilayal masir. Artinya, dan kami perintahkan kepada manusia berbuat baik kepada kedua orang ibu bapaknya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyapinya dalam 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada 2 orang ibu bapakku. Hanya kepadakulah kembalimu. Orang teraskan, ibulah yang merawat kita sejak bayi, balita hingga kita dewasa pun masih kasih sayangnya tidak akan hilang. Karena pengorbanan yang besar inilah kita wajib menyayangi ibu kita lebih dari sayang kepada orang lain. Dahulu ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapa yang paling berhak memperoleh pelayanan dan persahabatanku?" Nabi SAW menjawab, ibumu, kemudian ayahmu, dan kemudian yang lebih dekat kepadamu, dan yang lebih dekat kepadamu beberapa kali. Di antara keajaiban syariat Islam itu adalah bahwa Islam itu memerintahkan kita untuk berbuat baik kepada ibu meskipun ia musyrik. Sebagaimana yang ditanyakan oleh Asma bin Abu Bakar kepada Nabi SAW tentang hubungannya dengan ibunya yang musyrik. Maka Rasulullah SAW berkata, "Ya tetaplah
silaturahmi demi ibumu. Di antara perhatian Islam terhadap seorang ibu dan haknya serta perasaannya, bahwa Islam telah menjadikan ibu yang menjadikan ibu yang dicerai itu lebih berhak untuk merawat anaknya dan lebih baik daripada seorang ayah. Ya, nampak dia bil kirang tepat kepada kita Rasul. Keberadaan ibu yang telah diperhatikan oleh Islam dengan sepenuh perhatian ini dan yang telah diberikan untuknya hak-hak, maka dia juga menjadi kewajiban, yakni mendidik anak-anaknya dengan menanamkan kemuliaan kepada mereka dan menjauhkan mereka dari kerendahan, membiasakan mereka untuk taat kepada Allah dan mendorong mereka untuk mendukung kebenaran dan tidak menghalang-halangi mereka untuk turut berjihad karena mengikuti perasaan keibuannya dalam hatinya. Sebaliknya, ia harus berusaha memenangkan seruan kebenaran daripada seruan perasaan. Karena itu ada beberapa kewajiban kita sebagai anak kepada orang tua. Taat dan berbakti pada orang tua selama mereka tidak memerintahkan kepada kemusyrikan, dan kita tetap menjaga tata krama dan kebaikan. Mendoakan kedua orang tua. Di antara doa kita pada orang tua adalah Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Menjaga ucapan kita agar tetap sopan, nada bicara jangan terlalu tinggi, jangan membentak, jangan menolak ketika diperintah. Jika tidak bisa, katakan dengan baik alasannya, jangan menggerutu. Itulah beberapa pedoman kita untuk berbuat baik kepada orang tua, terutama terhadap ibu. Mudah-mudahan kita, ibu-ibu kita, bapak-bapak kita, saudara-saudara kita, bersaudara dalam keimanan dan ketakwaan, sehingga dipertemukan kembali di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas ridhonya. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Jadi kita sebagai anak harus berbakti kepada kedua orang tua, terutama pada ibu, karena ibu yang telah mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan kita sampai saat ini. Ibu bawel, cerewet, bukan karena jahat, akan tetapi sangat menyayangi kita. Dan ia takut jika kita terluka atau kita jatuh kepada kehinaan. Kita sudah mendengar rincian begitu jelas tentang orang tua. Maka dengan demikian untuk tausiah tentang ibu sebetulnya masih banyak, tapi diakhiri aja dengan ini dan kurang lebihnya mohon maaf. Terus ayin pengetahuan kemono anu maseur nyelani dusana saya nama wateda kekeh yang dongengnya gitu tah. Omata kabangsa nu putrana De Imam, putrana De Ami, ai incu mah pasti tepangnya sareng mbahnya, Mbah Adan. Hari bangsa ieu mah pan saha? Bilal atengnya nya pat tepangnya. Jadi mintanya waktu sok kita teh baheula teh kitu. Jadi maaf, ini mah bukan membandingkan terus ya anak-anak sekarang enak gitu, orang dulu susah bagaimana, enggak. Justru orang tua dulu juga bersusah-susah tuh ingin
generasi kedepannya itu bahagia gitu. Cuman kalau sedikit balik ke belakang cerita itu hanya sebagai gambaran, sesungguhnya kehidupan itu tidak semudah yang kita bayangkan. Jadi kalau suatu saat misalnya kita menemukan sedikit kesulitan, minimal kita punya gambaran, oh orang dulu juga begini. Tapi sebenarnya kami orang dulu tidak mengharapkan untuk kembali susah seperti kami, mengharapkan yang lebih baik, yang lebih enak, yang lebih sejahtera gitu. Jadi waterek dongeng ki ai zaman kapungkur mah segala keterbatasan. Jadi mau ngambil secuplik cerita gitu di antaranya gitu. Hal yang sepele waktu itu yang tidak berharga tapi karena penting dan emang susah didapatnya, terjadi suatu kemungkinan yang jadi ya disebut petaka sih sebetulnya enggak gitu. Kan kacarios kenana teh campur tu sudah sareng bahasa Indonesia meresepnya kacarios kenana teh ari mbah teh mbah Anan terang itu sayangnya terang takut terang ame gida mah terangnya uyut mun urang nya pansok nyesep tau nyesep ngerokok gitu, cuman rokoknya enggak pakai rokok yang putih itu, pakai kolobot katanya, kolobot gitu kolobot gitu Timang Gusam hari ieu na teh kon urang mamanya murah eta ge korek api trek sakit teh sabaraha sareng geus diseueur cina teh nya ai kapungkur mah keurwa alit mah teh saimah-imah teh dia mah boga kaneker teh ngan hiji jawa dikecerekan teh panhesenya kaneker mah ya Allah ya Rabbi batu. Tapi dengan cerita begitu tuh jadi kumahanya cerita nanti kira-kira istilahnya semangat nih sudah lagi nuhun bibi nuhun ke sana caranya balik ke jalan gitunya nggak apa-apa ya kita tahun baru cerita aja ya. Dah anjing minggu ieuhnya mah kemana-mana. Ke nenek yang cerita. PR gitu. Biar ada kenangan sedikit gitu. Aitos gitu teh. Eta teh paneker teh makan yang gaduh hijinya pada mun pangmelik. Ini enggak pasti. Mahal. Dengan kan. Entah gitu bantuan emang ya. Ari eta teh panekeun teh sok disimpen teh disiraheun. Indonesia sih warungna. Bansanya. Itunya tuh yang buat merokoknya itu disimpan korek apinya itu disimpan di atas dekat kepala. Kan di temboknya itu ada eta teh Mang Isa bumi Mang Isa yang upak-upakan gitu nya kayak gitu nya. Dengar nanti seru ceritanya. Segitu teh. Sok disimpan di dinya. Sarang dan orang tua dulu itu disiplin dengan barang yang sederhana juga disiplin dan teliti gitu. Biasanya itu kalau mau tidur tuh sama uak tuh suka biling sama nenek bener. Ma eta panekerna keluarkan abdi beli wangi bade kacai gitunya. Suatu saat itu uak teh lupa. Da seueur apalkeun jadi dugi kaungin tatan sare mamana hilapeun jadi dicanak ke kamar teh meureun teu sadar gitu aya wong teh jam 2 teh ngalilir terus diniatan keur mah seueur acara seueur paniatan lah caritana teh kitu budak ngora teh nya terus tabuga korek apina di mana ditingalian di meja teu aya lalaunan dibuka pantona perhatian nenek-nenek yang dulu mah ya mbah gitu tuh kalau kamar ibu dan bapak, nenek dan kakek itu nggak ada yang berani masuk. Tanyakan sama Uwa. Anak-anak tuh nggak berani masuk ke kamar orang tua gitu. Nah di waktu itu teh dengan Rasul tuh, pada mencakat dalang geus tong tulus, tapi cakat tidak ada geusnya, tarik hudang lebarnya gitu. Diintip, dibuka, lalaun. Oh itu cerita tuh disirahan di belakang kepalanya. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalau ketayap-ketayapnya, ngerti nggak ketayap pelan-pelan ya, itu mau diambil gitu. Mungkin firasat nusare oge, kasoraya jalma gitu. Pas tangan nenek gitu, pas mama teh reuas, santunan gepan reuas nuker saraya tangan ngarong, gitu merasa kadi mantep tanya, reuas. Cok tangan watan di depan gitu, sahayu. Abdi mama, abdi saha, abdi mama, beki lami beki sian, terus milih gugah, mama itu cenah si anak cenah, saha cenah eta budak ada nyadak paneker cenah gitu, oh cenah, ya cenah gerek kacanya meureun mau jadi mawana teh sedih meureunnya gitu, da eta teh ongko aya listrik. Tapi da kapengker mah poek teu cekap listrikeun teh jaba amun kapengker teh poek teh jeung seueur nu katincak lah kitu teu kudu didongeng. Kita itu kan tos teh mama poho cenanya tadi kaluarkeun mun abdi hilap deui ceng teh mah jeung cenah. Ieu cenah jeung ega teh mah. Tah jadi kita ambil dari cerita itu tuh betapa berharganya, betapa berartinya sabarang nu kitu oge sampai diperebutkan sampai terjadi peristiwa anu kumaha teh da reuas eta teh mamana reuas warna ge reuas misieun teh gocog cepeng panggung saha ieu sagogobeung teh kitu tah mamana da reuas mana reuas sama keur sare aya tangan ngaran kok mun rek kieu teh pan meureun teh ka hati kitu terusnya eta mah paling terus nanti ending nanti kayak isukan mah mun rek eta dikaluarkeun da biasana ke mama teh sok dikaluarkeun nya mamana poho mun abdi na hilap cenah pun sampura geus katena entos anjeunna mah sare deui. Tuh satu babak cerita itu ya. Masih ada lagi. Terus di zaman baheula mah upami kacai teh pan nganggo tidak ada yang tahu untuk anak sekarang mah. Bakiak tau nggak? Yang dari bambu tuh, yang dari kayu. Jadi kalau dipakai jalan tubuhnya keter gitu kan. Gitu. Pan aya nama, pan sekarang masa capit juga sampai pertumpuknya sa dua serta lewang serta nya eta mah bos lamanya duh mun hararese sendal bakiak oge. Ya Allah, ya Rabbi. Kaboha oge ya Allah. Kali sendal capit teh lapur mah aya caranana mun pagakeun kali naun Bunga pisang kok anyar paling paingan aya hadis kudu minta tolong sendal capit ge perlu ka Gusti Allah nya kata jaminan eta benernya. Anu dianggap tidak berharga tetap kita harus minta tolong ka anjeunna. Terus kitu teh. Ari kacai teh pan tebih. Ka sumur teh dipengkereun Haji Udin tah sumur teh di dieu itu mah dah kiru sumurna. Ari sarena di dieu nyecek urang mah ari baki aku nya sing aya nya 2 setel tingna nya sasetel dukana setel urang ku mama nya paranti mama. Jadi kalau mau pada tidur itu cuci kakinya itu pakai bakiak. Terus ke itunya sumurnya jauh. Mereka itu kan nggak berani jadi diantar sama Wa. Siapa mereka tuh? Wa Ion. Diantar satu-satu. Pak Iman diantar. Lama-lama jadi pikiran bolak-balik nganter lama ya gitu. Digendong satu-satu lama. Jadi gua tadi digandong bae. Panggil digandong dipengker Mang Iman di dia. Terus kali sebarang kali gitunya. Sebarang kali gitu. Ayo terus gitu teh. Da ibadah di eta sakangmat lami mending sakalian bae. Sakalina mah. Udah sampai ke kamar. Atang tas dugi ieu cata enggak tanurun gitu teh. Pada diam aja gitu yang digendong diam aja yang digendong di degong di belakang diam aja dilihat teh pada tidur. Tahu tidur bener. Aduh gitu ya Allah. Udah tebih teh awereunnya. Tapi eta teh nya dukanya punten ya wa eti sanes sapira keting aya wa eti teh kacerita. Da gagulung ka duka itu tah. Teu kaasuh eti mah nya. Teu kaasuh emang teu kaasuh. Hilang seorang kan.
tenang rubah. Ih, ulah tenang gagal gelis. Jadi tadi bapak kuasi. Jadi telat bisa mapahan. Gitu. Sampai digandong terus gitu teh. Atuh geuning sarare. Terus kan dia keunana teh dongeng arinjeuna teh mana jadi kompromi sama yang digendong di belakang depan kita tiduran. Tuh bisa dibayangkan dengan keadaan kesulitan ekonomi, kesulitan segala rupa, masih bisa akrab, masih bisa kumaha teh gitu dengan saudara teh gitu. Nya siga warna nya resep pegang ngais adi teh dua teh di kitu ge sagede kumaha teh gandong dua kuatnya. Ya kapung rumah santai gelut agung. Senya, sesek. Dan nimba gitu sorangan teh nya sakit gede heula. Dari dua kali. Warna rubah heula saya ayeuna wah. Kitu nya. Terus eta sarupinya. Ai digandong teh berpareureuh. Nya cenah Yo geus turun da engke heula da peureum dari aung. jadi arerakeun. Meureun tidak banyak mainan jadi digendongnya dirarasakeun cik sarare cenah sarare. Tas dogi teh otang ieu tos dogi atuh engel atuh geuning. Tapi eta teh enjingna teh nya kitu deui jadi resep bae nu aya kita ngobrol adik-adik teh gitu. Kita jadi berharap urang teh sareng saderek sareng adi sareng lanceuk kumaha ayeuna mah sagala seueur sagala nyampa sing akur sing silih pikaheman sareng dulu gitu. Ayeuna mah pancai gampil zaman baheula mah cai susah. Hah? Karamimba. Sataranimba. Ayeuna mah karamimba. Da mangga kitu ya kita nimba. Dan nimba. Nu nimba mah ceuceuk. Tidak 105 kali jalan seorang badan dapat. Sing ari anu nungala ora ti sumur sapan ceuceuk. Karena orang mengayo Di koneng ora cabe. Ai ngala ora di sumur mah sarare ge ngalaman. Oh kitu teh teu erep-erep orang-orang. 105 Lampung gua ini kan. Alun tat sumur teh bari ngai seeng. Honda saya di sumur kopra. Oh di sumur kopra itu cuma tiba di sumur itu teh kieu teh saja. Oh nah. Pan ari rok paranti itu paranti sakola bae jadi olok jadi di sinjang teh pan sinjang teh jadi nyoehkeun anu ieu teh sepotong si tanah acukna buntung sugan teh ai indung mah teu perhatian da indung mah boh kumaha bage teh meureun watir geget nyali anak teh kitu ai entos ge ka teh cenah ge mimita ningali cenah ge gadis cenah digelung jucung cenah make samping jangkung baju buntung cenah ngais buyung cenah pada nyasa. Jadi mimi mah dinikmati disyukuri keadaan punya anak kumaha teh gitu. Mimi saha eta duka cenah eta cenah katingali sing kolebat cenah betis teh keur mimi mah rada romantis, rada anu teh kitu na teh. Kana tas di mana teh kitu. Bari cenah ge betisna hihilaban. Jadi urangna teh dengan kerjaan sesulit itu tuh jangan teu merasa dipaksakeun teh, merasa dihargai ke orang tua teh. Pani nyasa, bari ngais buyung gitu. Bari jabak kadituna teh pan nuhunkeun cai di sumur kidul eta mah. Ai ti sumur Wakopra mah amun sumur urang na ge saepnya. Cek mama teh sok na ge can ngalecai can mama gitu. Mama nyatong rusuh teh lompat ka tunai. Minuman teh. Pilihan ya Allah. Karena obatnya. Jadi urang teh walaupun dengan segala kesulitan tapi da teu sulit pamit urang teh jadi kurang teh dinikmati, diratapi karena mereka itu penuh dengan kasih sayang dengan kumaha ya rata itu. Akeun marata ongkonya, tapi urang mah sana teh asa urang bae nu pang terkesan teh gitu teh. Rata sangsara. Ieu mah sakedik en berkesannya. Asa kumaha? Masukan ya. Sarung mama teh nu beureum. Beureum. Di alam nu alusna bae, di damel asup jang etik. Jang di sakola biasa. Urang sepah pinter-pinternya. Cara eta kutahan di bumi
cek minta paling minta cenah leungiteun samping rereng tah geus dipake. Ya kita nih pangtanya. Ya Allah, ya Rabbi. Itu gambaran. Gaduh dongeng wa. So, kayo pasukan ya. Boborannya. Boboran. Boboran batur mak itunya. Jam 10 jeung wae lah belum ngeureun tahu sabah. Tahu sabah di. Oh. Ngeureun. Oh, ngeureun. Sabah sepana poe Bogor. Ayo. Sabah pulang dagangan sekali. Ya wae lah. Ai keur sok zaman mimi dagang ceuna teh nyangais nu mananya. Nyangais geus praktis canggur geus jam retang. Udah mamena teh cadena geulis panjat uan teh cenah ge capek ke sakedap deui dia bacet minta di mana kene, mana guludug, mana rek hujan, mana ieu adi nu di ais. Geus rek cicing mah ya ada geus rungsing meureunnya. Ya Allah, ya Rabbi. Pasuit mun teu ama eleh teu teu bumi. Nu ka pasar. Tapi eta teh di pasar. Pulang teh sakitnya. Di pasar teh pan mules cenanya kitu. Ya Allah. Kenangan ibu teh kitu. Kenangan perjuangan ibu. Tapi da ayeuna teh dikenangna teh jadi indah terus kumaha teh geus pokan mah asa pangindah we jeung batur teh gitu. Terus kemari Pak Haji jadi emot kamari rek nyaros tapi dicaoskeunnya. Pan Mang Haji teh nyaoskeun dina nebonya pangasan teh. Cenah ya seperti tu yang cerita cenah istri saya cenah model teh gitu. Dulu teh waktu kecil teh cenah suka diajak ngaji ke Kiai Endun cenahnya gitu. Kiai Endun saya punya cerita tentang Kiai Endun cuma waktu itu teh jarios teh. Ai cerita ditikahkeun teh. Wali nanti Kiai Endun. Kami lah itu. Oh, pemilah oke. Tanggung hadis. Dulu ayatnya. Tapi teh saat itu teh belum sampai kepikiran gimana nya gitu apa mama teh cari haris mata nggak tahu cuman cek teh kayaknya tidak seindah tidak sehebat tidak gimana kalau dengan bapak sendiri gitu kurang apa sih bapak sendiri jadi asa padahal mah dibalik eta semua teh mama teh mencari kan kalau orang Arifan itu mencari yang lebih unggul lagi. Oh ternyata sana coba bilang oke. Kemudian sekarang mah aja datang hari itu aja. Asal mah aja. Ai di situ iya. Terus sing teh ku pakai endun. Pan kaya teh lamun diwalean ku mama teh bangga terus hebat kumaha teh kitu nya. Tak ka dieuna komo kamari tos diulas di pangausan. Oh segitunya. Terus keur tamu ngobrol sareng tamu watos nu mencai teh ngupingkeun we dicana keun ngawinkeun Siti kada asa can ludeung mencek bahasa urang nama can pede teh kitu ngawalian sorangan teh jadi dikaieun oh tadi nama wa teh asa kurang nyaman ieu maneh dikabaturkeun pan hebat keneh puas keneh ku pas sorangan gitu jadi kadang di antara kebaikan orang tua juga orang tidak paham komunikasi jadi kadang lain anggapan anak gitu maka lainnya orang cerahkeun sadayana mari sama-sama kita diperbanyak berbaik sangka lah emang bukan berbaik sangka emang baik semuanya gitu pendidikan dan apa namanya pelayanan orang tua kalau di saat waktu itu ekonomi lagi sulit meskipun bukan kita saja semuanya tapi cukup jadi kenangan yang mana kenangan itu kita tetap cari hikmahnya jantan kuatnya didongengkeun teh sanes ngababanding kudu budak ayeuna mah sarenang enggak bukan seperti itu maksudnya mah supaya upami ayeuna aya kesulitan sakedik teh ya masih bisa ditolerir sendiri gitu masih ada yang lebih itu dan tidak menutup kemungkinan masih budak ayeuna sagala aya oge sok kewe mendapat kesulitan maknya aminya di Jakarta mahnya dah apal bangul bubuni kenapa ya Allah ya Rabbi alhamdulillahirabbil alamin kasadayana tos kersang ngupingkeun ya ocehan uwa nini luka menari tos maju ka
suatu jadi sok seueur bayangan untas-untas teh kita ieu mah tos kabudalkeun sadaya. 11 nya kagerongnya. Heeh. Tanpa pembantu. Tanpa pembantu. 11 tanpa pembantu. Cenah 12 disuwunkeun buat Tio. Nya Dipasihkeun. Jadi gua mantri. Berarti kuah mantri jadi pasihkeun. tak itu teh jangan salah berdampak pada saya. Subhanallah. Ya udah berlalu tapi ke semua itu kadarullah dan kita baru bisa mengambil hikmahnya setelah sekarang ini. Kok ai cece bulan cek nama Lilis tehnya. Katanya pengen punya anak laki-laki, ini laki-laki. Nu adina di pan kaguguran teh. Kok yang ada yang satu kok diminta kok dikasih gitu. Jadi pemikiran mama gitu sampai dia minyak kumahnya si anak pemikiran anak jadi kayaknya pikiran udah gimana gitu. Padahal waktu itu ke jadwal teh mikir. Itu suaminya itu pengen anak, pengen cucunya, minta ke istrinya. Istrinya cumut suami. Ya istrinya tepan bapak nawa uja. Minta ke wa uja. Ya nurut lagi gitu. Yang mau nggak mau ya terakhirnya kan cece kudu nurut dengan segala jadi pesan berantai gitu. Terus iftafakuran ayeuna nyarasaan gitu terus ada hiji nyai campur cinta gitu terus asa ya tengah didik naon tapi nya alhamdulillah terus Allah teh kitu dididik ku nyaner alus pisan ku batur geda nu ngajadikeun alus jeung teu pendidikan mah sanes jalmi kersani Allah gitu. Jadi urang teh ulah waka pede teuing lah gitu. Jadi segala sesuatu yang udah ditentukan Allah itu akan ada hikmahnya. Cuman kita ngambil hikmah itu sok lama, sok geus pandiri. Oh nanti sok pandiri. Alhamdulillah terus bucat caranya betul. Pasti mah ieu aya dongeng nu kumaha gitu. Keur dari di bumi aya tabiat seueur pisan bumbu nanya. Yang anak-anak mengeri kalau tahu gitu mendingan nggak tahu aja gitu. Ya Allah ya Rabbi. Manawi cekap buat kumanya dan cek masa curhat ya teh kita sapa plong kitanya nuhunkeun di canak nu pisaeunana upami aya nu teu cocok nu awon nya dipikeun lah tong dianggo gitu. Gua ngadongakeun ka sadayana sing mendak kabagjaan kamuliaan di lempur anu sanes sing tiasa bergaul da di pangumbaran teh seueurkeun berprasangka baik kepada orang lain seueur ngelehan jikolot baheula mah moal eleh walas ngelehan gitu tah. Jadi selama kita masih bisa mengalah masih cek urang teh dan kena teh eleh teh dibuli enggak mungkin. Pan ari eta mah pisan mun mulukna pisan mah nya Allah bersama orang sabar tapi orang mah belum sampai ke batas itu ya sebatas orang tiasa ngelehan-ngelehan. Da ari di Jakarta mah kitu nya di aminya. Komaha eueuh mapan di daerah anu aya di ami di daerah elit lah mapan di Priuk mah kitu gitu jadi seueur masukan seueur pengalaman kurang berkenan tapi emang itu adanya lebih baik kita mengalah gitu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terus biasa nampung naon unek sih ya nu kapanasaran gitu hoyong dongeng kalasan tahun baru kalasan bet asa regreg uni seueuran da biasa matara seueuran kieu. Eta teh model kali ngobrol teh. Termasuk materi silaturahmi. Aya materi silaturahmi teh ngobrol anu menimbulkan keangkaraban di antara bang bisa sukasiri, bisa mengenang hal-hal yang lampau, memberikan pelajaran, masukan. Itu materi silaturahmi. Dan silaturahmi yang diharapkan itu dari dahulu dengan ayatnya pencerahan keakraban kata model UN itu memang
Ya ayeuna urang Ya sekali-sekali terjadi sekali-sekali teh urang teh oh seperti itu nenek teh kakek teh uyut teh gitu tah. Jadi sebelum kita dengar dari yang lain teh ya minimal dari sumber yang bisa dipercaya lah gitu tah. Karena di luar sana ke orang banyak cerita gitu tah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terus sadayana ngupingkeun jadi ayeuna teh seueur nganggur jadi seueur waceo gitu. Daripada teh ditampung mending diturahkeun kana puguh wadah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan orang tua pada umumnya telah disampaikan dengan kenangan-kenangan yang jadi pelajaran baik bagi kita. Alhamdulillah, kenangan tentang ibu dulu pernah saya tulis tahun 1988. Jadi di antara yang disampaikan itu saya catat dalam puisi pada tahun 1988, berarti sekarang 34 tahun ya. Di 34 tahun yang lalu tentang ibu ini sudah saya tulis dalam puisi. Kalau tahun 1988 saya lahir 1970, berarti saya umur berapa? 18 tahun. Jadi tentang ibu yang banyak tadi disampaikan, saya tulis dalam puisi saya waktu umur 18 tahun ke sekarang 34 tahun. Judulnya adalah Ibu Kota Rindu. Jadi kesimpulan pada malam hari ini, karena pengajiannya juga istimewa dan yang menyampaikan adalah saudara tertua, maka yang menyimpulkan kesimpulan, yang menyimpulkan adalah saudara yang termuda. Judul puisinya Ibu Kota Rindu. Maaf yang jurusan bahasa tuh Haji Ade, seguru, tapi tidak ini di luar nih ininya. Saya di luar negeri semua ininya, apanya, sekolahnya semua luar negeri, madrasah, kemudian juga muallimin, semuanya luar negeri. Tapi maaf, judulnya Ibu Kota Rindu. Di lembah sunyi 33 zikiran telah kukumandangkan, membangunkan ribuan kenangan masa lalu, masa silam tentang ibu yang kuletakkan di tebing-tebing nurani, di laut sepi. Kulayarkan kasih ibu di samudra hati, karena ombak telah pasang dan surut dalam diri. Bukan rindu yang kutulis dalam catatan penghabisan, yang mengorbankan nyala ingatan tentang timangan-timangan kemesraan. Dalam keteriasingan, bayangan lama tentang tembang-tembang yang menidurkan jiwa dan menghentikan ratap tangis, tak juga alpa, tak juga sirna, pun nyalang mataku ketika menatap dunia di atas selendang sutra. Kembali kukisahkan pada perjalanan panjang dan katup bibir ketika mereguk anggur kasih sayang ibu. Kembali kuceritakan pada jiwa, biar pemilik alam berkenan bersua. Dan begitu. Satu lagi, karena sekarang saya merantau,
Maka saya sering ingat ibu. Judulnya juga ibu. Kalau ini ditulis oleh guru saya, namanya D. Zawi Imron. Sedikit ya. Ibu, kalau aku merantau, lalu datang musim kemarau, sumur-sumur kering, daunan pun gugur bersama reranting, hanya mata air matamu ibu, yang tetap lancar mengalir. Bila aku merantau, sedap kopior susumu dan ronta kenakalanku, di hati ada mayang siwalan memutihkan sari-sari kerinduan. Lantaran hutangku padamu ibu, tak kuasa ku bayar. Ibu adalah gua pertapaanku, dan ibulah yang letakkan aku di sini saat bunga kembang menyerupa bau sayang. Ibu menunjuk ke langit, kemudian ke bumi. Aku mengangguk meskipun kurang mengerti. Bila kasihmu ibarat samudera, sempit lautan teduh, tempatku mandi mencuci lumut pada diri, tempatku berlayar menebar pukat dan menebar sauh. Lokan-lokan, mutiara dan kembang laut semua bagiku. Kalau aku ikut ujian, lalu ditanya tentang pahlawan, namamu ibu yang akan kusebut paling dahulu. Lantaran aku tahu engkau ibu dan aku anakmu. Ini kesimpulan dari tentang ibu saja. Mudah-mudahan ada manfaatnya, dan yang punya bakat-bakat kasih tahu ya. Saya juga menampung juga bakat-bakat begini. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan anak cucu oleh Allah Subhanahu wa taala, semua turunan saudara-saudara, mudah-mudahan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk lebih berbakti kepada ibu. Mudah-mudahan manfaatnya. Barangkali pertanyaan? Ada yang bertanya? Biaya dari katanya puisi biaya dari puisi ibu. Oh, banyak kalau puisi ibu. Satu lagi. Saya nada udah hanya 2 aja. Ada yang merekam. Oh, ada yang merekam. Iya. Rekam nanti, rekaman di situ. Karena cerita pengalaman yang itu dulu sudah sangat lama dan jadi kenangan bagus melihat keprihatinan masa lalu ya gitu ya. Yang saya bacakan barusan juga ini buku ibu itu bersama dengan puisi-puisi saya juga. Ini diterbitkan di Kalimantan Selatan, di Banjarbaru. Jadi saya dulu diundang untuk menulis puisi hari ulang tahun kota Banjarbaru. Saya nulis tentang puisi. Ini anak-anak biar, sebab kalau nulis itu lama ininya, jadi keabadian, banyak yang menang gitu. Artinya ada yang nanti kapan-kapan dibuka juga. Itu terbukti tadi, ini puisi saya tulis 34 tahun yang lalu. Ternyata juga kapan-kapan dibicarakan orang. Temanya minimal tadi ceritakan kucece gitu ya. Tadi temanya itu. Jadi istilahnya kalau Deami pasti tahu, bekerja, kalau nulis itu adalah bekerja untuk keabadian. Keabadian. Mudah-mudahan manfaat. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan memberikan hikmah-hikmah bagi keluarga, turunan, saudara-saudara. Mudah-mudahan yang paling penting kata Nabi, kemudian terakhir, orang yang terbaik adalah anfa'hum linnas. Orang yang paling baik adalah yang paling bermanfaat kepada semua manusia. Mudah-mudahan manfaat. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ij'alna minal barrina liwalidina. Allahumma ij'alna minal barrina liwalidayna.
Allahumma ij'alna minal barrin liwalidina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan fin niran wasfa'na wasfa'hum bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.